Plastikler insan mühendisliğinin en verimli tercihlerinden biri. Hem ucuz hem verimli. Peki ya zararları? Plastiklerden kurtulmak aşırı zor. Çünkü yapısı gereği birbirine sımsıkı bağlı moleküllerden oluşuyor. Örneğin Isaac Newton ağaçtan düşen o elmayı alıp suyunu sıktıktan sonra plastik bir şişede içip sonrasında o plastik şişeyi yere atsaydı o şişe günümüze kadar sapasağlam gelmiş olurdu. Mesela bugün kullandığımız diş fırçalarının kalıntılarına 2521 yılında da rastlanabilecek ve ne yazık ki Pasifik Okyanusu'nda 1,6 milyon kilometre kare, yani Türkiye'nin 3 katından büyük plastikten oluşan adalar oluşuyor. Şimdi soruyorum, niçin kullanıyoruz bu kadar plastiği?